Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, mungkin jedanya terlalu lama dari bab sebelumnya. Sekarang meneruskan kitab Lubabul Hadis susunanipun Imam As-Suyuti rahimahullahu ta'ala, mengutip keterangan dari kitab Tanqihul Qaulul Hadis yang disusun oleh Syekh Muhammad bin Umar Nawawi Al-Jawi. Bab yang ke-15. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babul khamisa asyara utawi iku bab bab kang kaping 15. Fi fadilati sunani ing dalem jelasake keutamaane pira-pira sunnah. Bab yang ke-15 ini menjelaskan tentang keutamaan sunnah. Yang dimaksud di sini adalah sholat sunnah. Sebagian ulama mengatakan hikmah dari disyariatkannya sholat sunnah adalah untuk menyempurnakan sholat fardu. Jikalau dalam sholat fardu itu terdapat kekurangan, maka disempurnakan dengan sholat sunnah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manutai sapane wong salat iku lamun salat sapa man fil yaumi wal lailati ing dalam sedina suwengi isnatai asyrata rakaatan, kelawan rolas rakaatan apane rakaate tatawuan hale tatawu hale salat sunnah banallahu mongko bangun sidina Allah Gusti Allah lahu kangge man baitan ing umah fil jannati ing dalam swarga. Barang siapa yang salat sunnah 12 rakaat dalam satu hari satu malam, ini Allah akan membangunkan baginya rumah di surga. Ini yang dimaksud adalah salat rawatib. Ya. Yang dimaksud adalah salat rawatib. Dalam kitab Bulughul Maram, Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani menambahkan 4 rakaat sebelum zuhur, kemudian 2 rakaat setelah zuhur, 6, 2 rakaat setelah maghrib, berarti 8, 2 rakaat setelah isya 10, dan 2 rakaat sebelum fajar, berarti 12. Ini penjelasannya. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong salat iku lamun salat sapa man qabla fajri ing dalam sadurunge fajar rakaataini kelawan 2 rakaat, wa qabla zuhri lan ing dalam sadurunge zuhur arba'an ing petang rakaat, wa ba'da halan ing dalam sawise zuhur arba'an ing petang rakaat, wa arba'an lan petang rakaat qabla asri ing dalam sadurunge asar, dakhala mongko manjing sapa man al jannata ing surga. Barang siapa yang salat sebelum fajar 2 rakaat, setelah zuhur 4 rakaat, sebelum zuhur 4 rakaat, setelah zuhur 4 rakaat, sebelum asar 4 rakaat, maka dia masuk surga. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong salat iku lamun salat sapa man qabla zuhur ing dalam sadurunge zuhur arba'an ing petang rakaat, kana mongko ana sapa man iku ka'adli raqabatin kaya merdekake budak min Bani Ismail saking keturunane Bani Ismail. Barang siapa yang salat 4 rakaat sebelum zuhur, maka pahalanya seperti memerdekakan budak dari Bani Ismail. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong salat iku lamun salat sapa man rakaataine ing dalam kelawan rakaat fi khala ing dalam sepi, la yarahu kang ora ningali ing man illallahu kejaba Gusti Allah wal malaikat dalam para malaikat. Barang siapa yang salat dalam keadaan sepi, artinya tidak terlihat oleh manusia lain. Sepi dari manusia lain artinya tidak, mungkin ini bisa dipahami tidak mencari riak gitu ya, tidak mencari riak. Kutiba mongko ditulis lahu kangge man apa baro'atun apa lebaran atau bebas minanari saking neraka, maka dia akan ditulis terbebas dari api neraka.
Maksud dari hadis ini bisa dipahami bahwa Allah akan memberikan sebab untuknya, memberikan taufik supaya dia bertaubat yang kemudian diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dia tidak tersentuh oleh api neraka karena sudah taubat. Wa qala lan dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min abdin ora ana utawi kawula yusolli kang salat sapa abad fi baitin ing dalam omah muslimin kang peteng birukuin kelawan rukuk tamin kang sempurna wa sujud lan sujud tamin kang sempurna illa wajabat kejaba iku wajib lahu kangge man al jannatu apa swarga bila hisabin kelawan tanpa hisab. Barang siapa atau tidak ada seorang hamba yang sholat di rumahnya dalam keadaan gelap dengan rukuk yang sempurna, sujud yang sempurna, tidak cuma jengkulat-jengkulit ya, memang khusyuk tumakninah, maka wajib baginya memperoleh surga tanpa hisab dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong sholat iku lamun sholat sapa man arba'a rakaatin kelawan 4 rakaat bihaitsu la tarahu kelawan sekirane ora ningali hu ing man annasu sapa menungso faqad bari aminan nifaq mongko teman-teman terbebas sapa man minan nifaqi saking sifat munafik wal kufri lan kufur wal bid'ati lan bid'ah wa dhalal lan sasar. Barang siapa yang sholat 4 rakaat di tempat yang tidak terlihat oleh manusia, artinya memang sholatnya karena Allah Subhanahu wa taala, tidak ingin menampakkan sholatnya kepada manusia lain, maka faqad bari aminan nifaq wal kufri wal bid'ah wad dhalal, maka dia terbebas dari kemunafikan, dari kekufuran, dari bid'ah dan dari kesesatan. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong sholat iku lamun sholat sapa man qoblal asri ing dalem sadurunge asa arba'an ing 4 rakaat haramahullahu ala nar mongko ngaromake ing man sinten Allah Gusti Allah ala nar ing atase neraka. Barang siapa yang sholat sebelum asar 4 rakaat maka dia diharamkan untuk api neraka. Maksudnya dengan sholat 4 rakaat sebelum asar itu Allah melebur dosa-dosanya, sehingga dia dibebaskan dari siksa api neraka. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, manut sapane wong salat iku lamun salat sapa man ba'dal maghribi ing dalem sakwise salat maghrib rakaataini kelawan 2 rakaat qabla ayyatakallama ing dalem sadurunge yen teguneman sapa man kutibata mongko den tulis apa rakaatan fi illiyin ing dalem swarga illiyin. Barang siapa yang melaksanakan sholat setelah maghrib 2 rakaat sebelum dia berbincang-bincang, maka ditulis 2 rakaat itu fi illiyin. Di sini diterangkan illiyin adalah ismun li diwanil khair alladzi tuwina fihi kullu ma amilahu sulahaus saqalain atau siqalain, yaitu nama untuk buku kebaikan yang dimana di dalamnya dicatat setiap amal-amal orang-orang soleh dari sakolen. Apa sakolen itu? Wallahu alam, saya nggak tahu ini sakolen. Intinya 2 rakaat tadi ditulis di pencatatan amal baik, gitu aja sudah. Kurang bisa mengartikan ya apa sakolen itu apa. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sholat utai sapane wong sholat iku lamun sholat sapa man arba'a rakaatin kelawan 4 rakaat ba'dal isya ing dalam sawise isya qabla ayatakallama ing dalam sawise ing dalam sadurunge guneman sapa man fakaan nama mongko kaya-kaya setuhune fakaan nama adraka mongko kaya-kaya nemu sapa man al fajr ing fajar Lailatul Qadri ing dalem Lailatul Qadar fil Masjidil Haram ing dalam Masjidil Haram. Luar biasa ini. Barang siapa yang setelah sholat isya melaksanakan sholat sunnah 4 rakaat sebelum dia berbincang-bincang dengan orang lain, baik dengan membicarakan sesuatu yang sifatnya umum atau membicarakan sesuatu yang sifatnya duniawi, ya, maka orang yang sholat 4 rakaat tadi itu seolah-olah
menghidupkan malam sampai fajar di bulan atau di malam Lailatul Qadar. Ya. Bahkan ditambahkan seperti menemukan fajar di malam Lailatul Qadar di Masjidil Haram. Wah, seolah-olah dia itu seperti sholat di Masjidil Haram. Luar biasa. Wa qala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utai sapane wong salat iku lamun salat sapa man adduha ing salat duha sintai asyrata rakaatin kelawan 12 rakaat imanan krana iman wahtisaban lan nuprih ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala, kata ba mangko nulis sinten Allah Gusti Allah lahu kangge man alfa alfi hasanatin ing 1000 keapian, 1 juta keapian wa mahalan lebur sinten Gusti Allah anhu saking man alfa alfi sayiatin ing 1 juta keelean wa rafa'alan ngangkat sinten Gusti Allah lahu maring man alfa alfi darajatin ing 1 juta derajat wa banalan bangun sinten Allah Gusti Allah lahu kangge man baitan ing omah fil jannati ing dalam swarga wa ghafara wa ngapura sinten Allah Gusti Allah lahu kangge man dzunubahu ing pira-pira dosane man kullaha ya sekabeh dunub. Barang siapa yang melaksanakan sholat duha 12 rakaat karena iman kepada Allah dan karena mencari pahala, maka Allah menulis baginya 1 juta kebaikan, melebur darinya 1 juta keburukan, mengangkat baginya 1 juta derajat, dan Allah membangun baginya rumah di surga, dan semua dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah ya, ini tentang sholat-sholat sunnah yang tadi dikatakan bahwa sholat sunnah itu disyariatkan untuk menyempurnakan sholat-sholat fardu bila mana sholat fardu itu ada kekurangan. Semoga kita diberi maunah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk menjadi orang-orang yang ahli sholat, baik itu sholat fardu maupun sholat sunnah, dan semoga kita mampu meraih anugerah Allah, yakni surganya Allah kelak fi yaumil qiyamah, di hari di alam akhirat. Semoga kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala disinggahkan di dalam surganya. Bahkan semoga kita dapat masuk surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten bilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.